wetin shit. Yes na. Na the one guy give you high price to come the hand. Any girl wey tell you say do and come now, and you know say you charge from 200 above. If the man dey think I take work 200, e dey reverse spam. Dey reverse am. Okay, you no know. You just dey call like that. You dey waste come o. Me, I carry girl. The girl must interview me. What did you drink? One girl don ask me, what, you know the question wey I dey like? What will I do to make you come? Ah. One man here. You ask me that question, the one will stress you. I tell one girl, I say, suck my left nipple. 2 hours, you get the suck. So you have not come. I say, bite it. The girl bite, I no come. He say, what will I do? I say, cut it. He cut am, I no still come. Ah. Now the girl say, what do you really want? I say, reduce the money. Now say the girl reduce money from 200 to 150. I still dey fuck. From 150 to 100, I still dey fuck. From 100 go 50, I still dey fuck. E go 10, I still dey fuck. E go 5, I still dey fuck. Now the girl say, what do you really want? I say, how much you go give me? Children of God, listen to. So all the comedians that perform tonight, God bless you. Sir Adult, you see the one they give people platform. I know many senior colleagues, as they dey perform, as they just spray their money, they just go collect the mic from them. Listen, it costs nothing to be nice. Baby, I can talk. Lonely, lonely, lonely. Money on my mind. Either way, it costs nothing to be nice. I say it every time on this platform. If only me hold candle here, all of una hold candle, but una own no get light, here go see dark. If I use my candle light your candle, you use your own light the candle, use your own light candle, here go shine. Why you dey stingy, dey wicked people? Give people platform, you no wan give people platform. Eh? Now you no dey reign again. You no know anybody wey you wan fall back at. Yes na. As I dey now, all the people wey don perform now, tomorrow if I don say I need 300,000, una know say they go raise am for me. They will transfer am, say, huh? Roro. All right. So, Kevin Gates. Where Kevin? Okay, no, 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 no. Kevin suppose waka. Don't try. Don't try. Just approve when they approve him visa. He go buy head warmer. He never do biometrics o. They dey wait, abi? Yes, na true. March, February, yes, na true. He never do biometrics o. If you do biometrics now, pa, go dey wear duvet. Jesus, una wey dey born for island, una dey try o. I go make mistake on Tuesday. Who send me? I go Sirocco. How do they call that place? Chandelier. I come go sit down the way Sir Adolf sit down. I no know say na people wey don make am. They sit down like that. Person fit make I no go know. Jesus, Kevin Gates, you know, Kevin, listen to my pain. I sit down. Now I see some people dey drink Casamigo. I no know how the drink be o. Because I dey with one girl. Now I call the waiter. As I dey tell her say make give me Casamigo, he dey give me menu. I push am. They bring Casamigo and three champagne. We come dey drink. I come see say two bastards stand near me. I come say, ah, for Casamigo. Casamigo, na dem dey stand near me. E finish. I say make dem bring another Casamigo. wait. I come ask the waiter say where I fit piss. Bouncer dey do me like. I come say I don be star. Superstar, God bless you. As I dey piss, bouncer dey roll toilet roll. Dem dey protect me. Dem dey give me. I piss finish, I come back. Baba. People don dey go. One guy be like say na him first time too. When he buy Casamigo. As they give am, he just like, "Jesus!" I say, "Wetin happen?" I go say, "Maybe he match electric." Una listen, na my true story on Tuesday, the receipt dey my phone. Na im dey bring my bill. Wait, na im dey bring my bill. I first see 1.980, no, 962 thousand. 1.962 thousand. Sir. Sir. You know, sir, as I see the bill, I come know say the drink no make sense first. Now I ask the waitress, now I call the girl. I say, "Come." You know say because na three people dey that my table. Na three people order. No, you know how those small small club dey be now. Dem fit put five people here, they don't know each other. Everybody go dey order. I come say they give me the full table. Now the girl say, "How far now? I don pay for everybody now." Now I say, "No now, sir, that is your bill." Now I say, "Two Casamigo, five Moet." I call the manager, Ken, Ken Frush. "Ken, come." Now see how I talk to Ken. I say, "This your waiter, he no know sabi street. He wan run me street." I say, "Papa, wetin happen?" I say, "See wetin he dey give me, say I drink." I say, "Ah, she no add VAT o." First time wey I transfer money the next day. The next day I transfer money, e be like say I transfer blood. Wetin pain me, the girl wey I make me spend that money dey period. No say I really transfer blood. Where the money enter? When I come shift this place. Correct. Abeg, I see am. I hate intro. Carry this stage go outside. No need am. Raise am, raise am, raise am, raise am. Oh! Mona, go, una don try. We get meeting 12 tomorrow. Sorry, today, right? Yeah. Na him person wey get one filling station wan follow dem do competition. E dey wait, e dey wait, make dem dey go one by one. As dem dey go so, na so their money long o. Use, hey God, adult nation. Oh! Oga, where you dey go? Sit down first, make rich people go first. Abi that guy na EFCC? No, he see wetin he like. Eh, na men go. No. Ah, ah. You no see wetin dem bring come? See wetin dem bring come. That bus one is 600 million. Dem bring two. He's capable. I no dey talk of your guy. To be capable with Jack Daniel. Why you like this? You be street boy. Oh God. I dey their hotel today for Intercontinental. All of them, as they dey so, everybody get. You be see where they dey. I don't know say Intercontinental get those kind room. Jesus. I reach, hey God, man, that guy I dey. I reach there, see where they dey argue motor. She say, "No, na, you know, we no fit buy." Na we that dey talk, oh, we no fit buy this one. No, this one, if this one, they go make people put eye on us. Eh? No be Corolla I dey talk about. Is that not God? Dem dey argue motor. You see, this motor wey dem land, dem say dem wan buy the latest 2024. Now this one na 600 million. Dem say dem wan buy the 2024. Anyway, we'll read everybody's story later. The way dem take treat us for, ah, no, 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 no. When I believe say God dey send helper. No, as I go Ghana come back, people come say I don join cult. Yes, na dem say, oh, dem say I join Illuminati. Because if dem wan come show, na skirt dem dey wear o. Oh, I wish I talk am when e dey come be like rumor. Skirt! Guess I lie? Skirt! As I come back, I tell House of V, sew skirt for me. Yes. I don't know where the breakthrough will come now. Because the way the thing be now, ah, Baba, my pastor do altar call, dem raise 100,000, 2 hours, nobody stand up. Pastor come dey turn am to threaten. You want to tell me that my God have not done anything for you from January to December? Don't joke with my God. Come out now. Everybody quiet. I dey the church o. Pastor no know when he, Pastor God. Pastor dey try you. Pastor no know when he say, at this juncture, I don't know what you want to do to make it. Just do it and come for forgiveness. E hard. This country, sir, e hard, e hard. Promoter. Those people, dem get record label, see their artist song, na dey play. See the way dem happy, dey throw money. Who you don promote? Mo play his song too. You just fuck me up now. Yeah. God will see you through. Yeah, I feel am. The way dey smoke, I know. See the way Oga dey smoke. He dey smoke with memory. I dey feel him pain. See am, see, give me the cigar first. I never hold cigar before, but you know say you don't know how you dey behave. Na me go wash. For your mind now, you senior adult o. Oh, it's like don't get money, I wan use God beg you. Because if you no get money, you no dey know your right. Oh, na the doctor just dey disturb your show since. Doctor who? Sir, are you a doctor by profession? Thank you for coming. You don stay in Lagos. Hey, hey. No, this one no be doctor. I don know am for long. Na doctor. Gynecology. Ah! She say God dey use me. Oga, no mind am o, no mind am. You know, Oga. Oga don dey come Boko hut wey dem never build here o.